my god, the way he's looking at him. Oh my god, did he look at his lips just then? Oh my god, that was crazy. I can't even lie. Wow, this is cute. Wow. Not this like montage. Not this cute ass montage. This is adorable. What the hell is going on? Oh my god. Oh my god, he's so cute, bruh. The one with the glasses, is this going to be the one with the glasses and the smile in the trailer? Or is this going to be the, because he's the one I remember, like, it is him, oh my god, it is him. Because he's the guy I remember the face of, but I just don't know what show I've seen him in, or like anything like that. Oh my god, the way he actually looks scared. Look at his face, he actually kind of looks scared. Oh my god, he's going to punch him. Kick. Oh my god! Hello, so it's taken me the whole freaking day to get to this. It's now 9 p.m. at night. Usually I get to watch these at 3 or 4 or 5, you know, because they come out like at those, they come out at like 3, so I have to wait for an hour for the whole thing to come out, but like I wait until at least the third part has just come out and then I start watching it. Do you know what I mean? So, let's just get into it because I'm so late. I'm so freaking late. This is going to take forever to edit in the first place, and I'm already late. This will take me 1,000 years to watch this. I probably won't release any shorts for this actually, because there's just no time. I won't have any time to release any shorts, so it'll just be the episode. So whatever. Oh. Bruh. Oh my god, the way he walked through the door, like that door just wouldn't. The door is terrible, y'all. That's so great. That's so insane. ยายไม่เป็นไรแล้วด้วย ก่อนมานี่ยายก็พูดแบบนี้อย่าดื้อนะยาย ไปคุยกับตาโน่นตาเขาห่วงยายจะตายเขาไม่ปล่อยให้ยายอยู่ที่นี่คนเดียวหรอก ตากับอะไรครับยาย เอ้า ทำตัวดีๆแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเยี่ยมใหม่ ไม่เอาเว้ยก็บอกว่ามันสิ้นเปลืองมีค่าห้องเท่าไหร่รู้ไหมเก็บเดี๋ยวเรื่องนั้นเนี่ยหวานจัดการให้เองแน่ Oh ไม่เจอกันตั้งนานโตขึ้นเยอะเลย I never thought we'd get into this actually. What? แม่หิวแล้วมีอะไรกินบ้าง Yo, what? อยู่บนโต๊ะไหมลูกแม่เตรียม What ไว้ is ให้แล้ว happening? Okay, I'm sorry, my cat is หนมสาลี่ talking in there. This is some insanity, y'all. Hello พี่หวานเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วนะหวานพาลูกไปด้วยไม่ได้จริงๆหรอ ยายเขาสั่งไว้ถ้ามีอะไรฉุกเฉินให้โทรเรียกแม่เรากลับมาดูใจนี่ป้าซื้อขนมมาฝากอันนี้เอามาจากเมืองนอกเลยนะ โอ้ขอบคุณครับ This is gonna be so messy, แล้วนี่ y'all. กินอะไรกันหรือยังจ๊ะพ่อไปกินข้าวกันไหมไปเดี๋ยวป้าเลี้ยงเอาชาบูรีไหมพ่อหรือว่าไปซูชิดี น้าซองกินอะไรกันดีครับ น้าไม่หิวใครอยากกินก็กินเลย Yeah, I mean, she's gonna have to talk to him before they do anything. There's no way you can just act like normal. There's no way you can just act like you've been there the whole time, you know what I mean? There's just no way that's gonna work out. I knew it was gonna be him. I knew it was gonna be him and not her. ผมไม่หิวพี่กินเลย He brought it for you. แน่ใจนะ My god, Mark looks really good in this outfit, y'all. What the hell? โอเค Oh. Oh, not the ad, y'all. But I should have realised because of that camera angle that it was going to be an ad. That's actually hilarious. Why did he carry those tins in the
the thing though. You could have just carried the tins yourself. You didn't even need to have it in there. That's crazy. What even is that tin anyway? Like, what is the tin full of? You know what I mean? Like, I actually don't know what that tin is full of. Because even though it tells you, like, on it, like, I can't read it. Like, it... Even when they show you it ของอร่อยหมดไป in แล้ the วอะ advert stuff, I have no idea what it is. หมดเลยล่ะ But you can obviously have it cold, because that's what they're having. Didn't cook it or anything, so... Don't นี่ know. ครับ What is it? I literally can't... I don't know what it is. I can't tell. For real. Like, what is that? I just don't know what it is. Like, it could be beef, but it also could be, like, seaweed. I don't know. Like, it's a weird colour in the first place. Like, I don't eat much meat. Like, I eat chicken, sausage, like ham. Sometimes duck, like if you have Chinese. And then that's pretty much it, you know? So I'm really bad เรื่องมัน about ก็ผ่าน that มาตั้งนานแล้วอะ with food. ที่แม่เขากลับมาครั้งเนี้ยเขาจะมาขอโทษจริงๆก็ได้นะ Is he gonna talk พี่ to คิด him ว่าซอง about ไม่ it? เคยให้โอกาสเขาหรอ จริง Well, it should be the mum coming ๆ to him more than anything ติดต่อ else. กับตามาตลอด วันนั้นซองก็เลยแอบเอาโทรศัพท์ตาส่งข้อความหาเขา Oh. So he tried reaching out to her before. วันนั้นเป็นวันที่ซองบอกเขาว่าซองประกวดพวงมาลัยได้ที่1ของจังหวัดหวังว่าเขาจะมาเห็นแต่สุดท้าย She เขาก็ didn't. ไม่มา Oh. ลึกๆแล้วซองก็หวังว่าเขาจะลำบากจนไม่กล้ามาเจอแต่เราเพิ่งรู้ความจริงว่าเขาใช้ชีวิตสุขสบายมาตลอด I mean, we don't know that technically. We don't know ซอง that. โทษให้เขาอยู่ไหม Like we've only just seen her. She might have been miserable wherever she was. Because it sounds like her boss wasn't exactly great in the fact that they were making her not able to take her own son. Like, that's insane. Or whoever it was not letting her take her son with her. You know what I mean? There's obviously something wrong here, something going on, but I just don't know what it could be. Is she gonna talk to him? Oh, she might be doing. คุณน้าหา She อะไร looked เหรอ at ครับ her. นาฬิกานะลูก เรือนสีเงินน่ะ ไม่รู้ว่าน้าไปลืมวางทิ้งไว้ไหนเนี่ย แพงซะด้วยอ่ะ โอ้ งั้นเดี๋ยวผมช่วยหานะครับ Oh, I guess because of the clothes, maybe he was like judging her off what she wears. Because if it is expensive clothing, maybe that's what it is, right? Maybe that's why. เราเป็นเพื่อนซองเขาเหรอ อ๋อ ผมเป็นรุ่นพี่เขานะครับ พอดีว่าซองเขามาทำฟันกับผม อ๋อ แล้ว ตอนนี้ซองเขาเป็นยังไงบ้าง I love how he's just going over there just to see if we can find a watch under a tree trunk, whatever that is. นาก็ไม่น่าถามเลยเนาะ อยู่ๆโผล่มาแบบเนี้ยซองเขาต้องไม่โอเคอยู่ละ Oh, how is it right there, y'all? ใช่เรื่องนี้หรือเปล่าครับ ใช่เลยลูก เรือนนี้แหละ ขอบใจนะ ผมจำได้ว่าเรือนนี้เป็นลิมิเต็ดถูกไหมครับ แม่ผมก็มีอยู่เรือนหนึ่ง อ๋อ ใช่ลูก นาได้มาตอนที่นาไปเที่ยวยุโรปนะ อ๋อ แต่รุ่นนี้ปลอมเยอะมากเลยนะครับ แต่แม่ผมบอกว่าวิธีดูก็คือพลิกดูว่าข้างหลังมีโลโก้สลักอยู่หรือเปล่า ถึงจะเป็นของแท้ครับ You think it's fake?
คุณนาครับ จริง ๆ แล้วคุณนาไม่จำเป็นต้องพลิกเลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณนาซื้อที่ยุโรปยังไงมันก็เป็นของแท้ครับ หรือจริง ๆ แล้ว สิ่งที่พวกนาโชว์ให้พวกผมเห็น มันไม่ได้เป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ Yeah, I feel like she hasn't been living good. Like, there's no way. ตอนนั้นแม่ซองเขาก็พยายามติดต่อซอง Y'all. I'm stressed, y'all. The adverts are annoying me already. เปิดจิบสัมผัสใหม่จากชาเขียวโออิชิกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดใหม่ปุ้มปุยหอยลายซอสเผ็ดเกาหลีอร่อยเผ็ดต้องลองแลคตาซอยซอยโยรสชาติโดนๆประโยชน์ฟินๆแลคตาซอยซอยโย พ่อซองเขาเสียไปตั้งแต่ซองยังเด็กน้าเองก็เลี้ยงซองเข้ามาตัวคนเดียว ที่นี่มันก็บ้านนอกไม่มีอะไรให้ทำนักหรอกจนวันหนึ่งเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขามาชวนน้าให้ไปอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพเขาสัญญาว่าเขาจะเปิดร้านเสริมสวยให้น้าแต่ว่าน้าต้องห้ามพาซองเข้าไปด้วยใจจริงน้าก็อยากมีเวลาคุยกับซองแต่ทุกอย่างมันฉุกละหุกมากตอนนั้นน่ะน้าคิดแค่ว่าไปทำงานเก็บเงินจะได้พาซองเข้ามาอยู่ด้วยกันแต่ที่ไหนได้ร้านเสริมสวยที่เคยสัญญาไว้ Yeah, I knew it was going to be something like that. มันไปเล่นพนันออนไลน์ซะจนหมดตัวสุดท้ายมันก็ทิ้งน้าไปอยู่กับเมียใหม่แล้วมันก็ทิ้งหนี้เอาไว้ให้น้าลำพังแค่เงินเดือนแม่บ้านเนี่ยน้าก็พอแค่จ่ายค่าดอกไม่พอที่จะให้น้ากลับไปหาซองเขาได้หรอก แต่ซองเขาอาจจะไม่คิดแบบนั้นก็ได้นะครับเขาอาจจะอยากได้แค่แม่คนเดียวของเขากลับมา อย่างน้อย ผมคิดว่าซองควรได้รู้ความจริงนะครับว่าจริง ๆ แล้วแม่ของเขาเป็นยังไงรู้แล้วยังไงแค่แบกคนที่เนี่ยซองเขาก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วจะเพิ่มน้าเข้าไปอีกคนทำไมแล้วคุณนาจะให้ซองเข้าใจแบบนี้จริงๆเหรอครับให้เขาจำไว้ว่าแม่ทิ้งเขาไปใช้ชีวิตสุขสบายแบบนี้เหรอครับ Yeah, I feel like that's the worst way to say it. อย่างน้อยเนี่ย He thinks then she's a ซ bad องก็จะได้ person. ไม่ต้องเป็นห่วงนะนี่คงเป็นอย่างเดียวที่น้าพอจะ So she's trying to like keep him safe by like hating her instead. Or disliking her, I guess, because he probably still loves her, but it's just like so. This is so messy, for real. Is that Onu? ออนิว Yeah. เห็นพี่ดาปะ พี่เขามาขอยืมจักรยาน ไม่รู้ว่าจะไปไหนครับ Oh, you think she is going to be texting this girl? จักรยาน She's gone to the thingy. Yeah, because I wonder, we never got to see like anything that happened at that point, like if he told her about the breakups text or anything. That's Onu's brake, bruh, that's massive. Yo. We don't even fit on that, that's crazy. Oh, I like his pants, y'all. I would wear ใช่ those. ใช่ไหมครับ สุดท้ายเขาก็บอกเลิกพี่ ผมคิดไว้แล้วแหละว่าอะไรนี้ต้องเกิดขึ้น ก็เลยเตรียมอันนี้มาด้วย พี่สัญญากับเขาแล้วว่าจะไม่กิน โอเค
But she's going to have it anyway, or โอ้ I would as well. โอ้ I mean, I wouldn't because I don't drink, but like, still. ผมถามได้ไหมอะพี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ ก็แค่เขากลับไปคบกับแฟนเก่าที่เป็นผู้ชาย Oh. She went back to an ex who's a guy. Yo, Cute, ain't that's it? crazy. เขาบอกพี่เหรอ ก็ลงรูปคู่ขนาดนั้น ยังต้องถามอะไรอีกล่ะ That's crazy, y'all. Why would you post about it as well? That's insane. ตอนคบกันพี่ก็พอรู้นะแฟนพี่ยังลืมคนเก่าไม่ได้ แฟนพี่ก็เคยคบกับผู้ชายมาก่อน มันก็อดที่จะเปรียบเทียบไม่ได้ปะ เกี่ยวอะไรอะพี่ ปกติคบกัน พี่ก็กลัวว่า จะสู้แฟนเก่าเขาได้ไหมนะ เพราะแฟนเก่าเขา มีอะไรบางอย่างที่ไม่ว่าพี่จะพยายามแค่ไหน พี่ก็เป็นไม่ได้เลยมีแต่คนเชียร์ให้พี่กลับไปคบผู้ชาย แต่มันน่าตลกตรงไหนรู้ปะผู้ชายทุกคนที่พี่คบแม่ก็กลัวว่าหนึ่งพี่จะกลับไปคบผู้หญิง แต่จะทำไงได้ I feel like that's the thing with like people when people like know you're bi as well. พี่ They ให้ really เจอคนที่ just ใช่มากกว่ามันอาจจะยาก like there would be people that be แต่พี่ like อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ judging you based on that, like because you ต้องมี can คน have ที่ดีกว่าพี่อยู่ anyone. แน่นอน But it's like you can't really have anyone because not everyone would even like you, and you don't even like everyone in the world just because you're bi. You know what I mean? Oh, พี่ระวัง ยังหมุนติ้วติ้วอยู่เลยอะ is she gonna fall and he's gonna catch her or something? No, okay. I was hopeful that they wouldn't do that type of scene because that's so predictable in a lot of ways. ตอนนั้นแม่ซองเขาก็พยายามติดต่อซองนะ แต่เป็นยายเองที่ไม่ยอมให้เขาคุย Oh. ยายอยากให้แม่แกเสียใจที่เขาทิ้งพวกเราไป ยายขอโทษนะซอง Y'all, this is such a mess. All of these people are so ยาย messy, จะขอโทษ y'all. ทำไม ซองมีความสุขที่ได้อยู่กับยาย ถึงเราจะลำบากแค่ไหน ยายก็ไม่เคยทิ้งซอง เมื่อเช้า หมอบอกกับยายเรื่องที่ยายเป็นกรดไหลย้อน เพราะยายมีนิ่วในถุงน้ำดี จริงๆ แค่ผ่าตัดมันก็หายแหละ แต่ยายอายุปูนนี้แล้ว ยายไม่แน่ใจว่าจะทนรับการผ่าตัดไหวหรือเปล่า Yo, this is so sad. I don't even know what to do. ยาย What would you do in this ยายเข้ม situation? แข็งจะตาย แค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอก สอง สัญญากับยาย ให้อภัยแม่เขาเถอะนะ You can't really be saying that, y'all. ยายไม่ She อยาก can't มี really อะ be ไร saying ค้าง that. คาใจ Because she regrets like not letting No. the mum ยายไม่พูดแบบนี้ดิ like call, right? So she feels สอง responsible for how Sam feels about like the mum, but it's not ซอง her ไม่สัญญาอะไร fault. ทั้งนั้นน่ะ ไว้ยายหายดีก่อน ค่อยมาคุยกัน สอง Yo, I do not want to see y'all. ยาย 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 ใครก็ได้ช่วยยายด้วย ยาย Of course something like this would happen, y'all. I just เป็น knew ไง it. บ้าง Oh, บอก like ว่า the ยาย Olu's ติดเชื้อ there, ในกระแส y'all. เลือดอ่ะ ต้องผ่าตัดด่วน ตาครับ ตาลุกก่อนนะครับ ตาเรียกเขามาเอง That's so interesting how like ตานั่งก่อนนะครับ when he looked at her, right? Like the framing of like everybody in that frame, like she was blurred out, but
like Jay and or Jue and the grandpa were like in focus. ใครๆก็กลัวเสียแม่ไปทั้งนั้นแหละเรื่องนี้ซองน่าจะเข้าใจดีที่สุดเลยนะเอาซองบอกว่าไม่ไปซองจะรอแม่ก่อนแม่อยู่ไหนวันนั้นแม่เขาก็ไม่อยู่ปอบซองเหมือนกันเดี๋ยวแล้วซองยังเป็นเหมือนเขาเหรอถ้าซองไปก็ไม่ได้ต่างอะไรจากที่แม่เขาทำเลยนะ That's an interesting way of looking at that, actually. I feel like a lot of people would just be petty and do the same thing, though. In reality, right? I love how she can probably hear all of that, what they just said as well. Because she ain't deaf. เขาไม่ทิ้งเราไปง่ายๆหรอก I think they kind of did pick up, like, I think they did pick like a good person to play his mum. ผ่าตัดเสร็จแล้วยายบอกคุณหมอปลอดภัยดี ตื่นเต้นจนสลับ What? Yeah, I was gonna say that didn't make any sense. ถูกแล้วซองถึงแม่เขา This is so messy, y'all. I don't know why I've been saying y'all so much these days. This is crazy. มั่นใจได้สุดไม่หยุดเร้าใจ New Colora Altis เซนโซไดมัลติแคร์ครบคุ้มด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน There's so many shows that came out today. That's ซื้อ crazy. ส้มมาฝากเป็นไงบ้าง The Kahlua Milk Sweetheart Service episode 2 came out, and My Sweetheart Jom episode 1 came out today. That's นึกว่าจะได้ insane. มรดกซะแล้ว มีแต่นี่จะเอาไหมล่ะ คุยกับแม่เขาหรือยัง ก็ไม่เชิง Not really. Yeah, I was gonna say. สัญญากับยายแล้ว Bro, we said the same ตอน thing, นี้ y'all. ยายก็ดีขึ้นเยอะแล้ว ถึงตาซองต้องทำตามสัญญาแล้วนะ I mean, he didn't promise y'all. He didn't promise her. He said I'm not promising anything, in fact. So he said the opposite of a promise. There was no promise, กับ you know ข้าว what I ไหม mean? ครับกับข้าวงานเลี้ยงรับยายวันเนี้ยเดี๋ยวซองเป็นเจ้ามือเองพี่อยากกินอะไรบอกมาได้เลย ซอง Is he gonna tell แม่เขา him? กลับไปแล้วนะ Oh? Is he gonna tell her? Is he gonna tell him about her? What she said? ซองไม่ได้ซื้อมาเผื่อเขาซะหน่อย พี่ว่าถ้าตามไปตอนเนี้ยยังทันนะ นี่บ้านผมดูแลเองได้ คนอื่นไม่ต้องมายุ่ง ซอง ชีวิตแม่เขาไม่ได้ดีอย่างที่ซองคิดนะ ที่เขาไม่บอกซองเนี่ยเพราะกลัวว่าซองจะเป็นห่วงเขา พี่คิดว่าซองไม่รู้เหรอแค่จับมือดูก็รู้แล้ว มือไฮโซที่ไหนจะหยาบขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าตัวเองตกอับ ก็เลยต้องทิ้งลูกให้อยู่คนเดียวซองเป็นลูกเขานะพี่ เขาไม่คิดบ้างเหรอว่าซองลำบากแค่ไหน ที่ไม่ได้มีแม่ให้กำลังใจเหมือนลูกคนอื่นเขาว่าฮะ ซอง ถึงแม่เขาจะไม่ติดต่อมา แต่เขาไม่เคยหายไปไหนเลยนะ แม่เขาคอยมาให้กำลังใจซองทุกครั้ง Why does this episode feel like a fever dream? เวลาที่ซองไลฟ์ Look, this episode feels so different to the others that we've had because of the mum, you know, being in this. It feels so different. Like none of this is happy, really.
This is so odd. ถ้าใครชอบเนี่ย ส่งหัวใจให้กำลังใจกันได้นะครับ Wow, so she's always watching him though. ส่งหัวใจมาพันดวง งั้นซองให้ถามเพิ่ม1 คำถามเลยครับ ถ้าใครเข้ามาแล้ว Oh my god, this house is kind of ซอง sad. จะไปกินครัวซองให้ดูนะครับ She have like no money for lighting or anything, and that's why she's in the dark as well. ซองกินตั้งแต่เข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆ กลับมาพบกับช่องหลับก็หิวตื่นก็หาวกับน้องซองคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือโลเคชั่นใหม่ กับแขกรับเชิญพิเศษพี่หมอเจครับหมอเจครับ ใครที่เข้ามาแล้วส่งข้อความมาทักทายกันได้นะครับ คุณอีเวน FC ตัวแม่ของเรา Oh wait, she ขอบคุณนะครับ was Owen, right? Oh, Owen? ตัวแฟนหรอครับน้องซองเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะใช่ครับ Hmm? ที่เขาตั้งชื่อคุณอีเวนเพราะเขาคิดว่ามันเหมาะกับเขาแล้ว ที่แม่ของเขาจะถูกลูกเรียกแบบนั้น So she's always been watching him. Yo, that's kind of sad. So she's been sending him like everything that she probably has. พาผมไปหาแม่หน่อยได้ไหม And that's why she has nothing. โอเคออกเลย พี่ครับ เราไปกรุงเทพออกไปแล้วเหรอ ออกไปเมื่อกี้นี่เอง ต้องรออีก2 ชั่วโมง I hope she didn't get on it. Because she just said it was full, right? I hope she didn't get on it. I'm thinking that's probably what happened, right? She didn't get on it. There's no way. Either that or she's gonna get off it. Oh. Oh no, I thought that was gonna be her. Y'all, it was just a piece of like ไปซองกลับบ้านได้แล้ว pike or something. I don't know. ไม่ซองไม่ไปซองจะรอแม่ก่อน แม่เขาไม่กลับมาแล้ว แม่เขาต้องกลับมาสิ แม่เขาต้องกลับมาหาซอง ยายบอกให้กลับบ้าน เอาซองบอกว่าไม่ไปซองจะรอแม่ก่อน แม่อยู่ไหน แม่ เป็นอะไรลูก I knew she wasn't gonna go on. แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ Yo, where did Jay even go, y'all? The fact that he wasn't even there for so long, y'all. Oh no, not the transition, y'all. I can't. What the hell was that? Oh my god. The subs just like showed up for some reason all together. Please don't tell me any of the other subs in this sequence have been like taken out and I have to go back to read them on whatever that was. There was just like about 1,000 subs just then in like โชคดีนะที่แม่เขาต rows. กรถอ่ะ ไม่งั้นได้เห็นเด็กร้องไห้ขี้มูกโป่งแน่ ใคร Oh my god, y'all. ใครร้องไห้ โอ้โห แล้วนี่ใครให้เอาเสื้อคนอื่นมาใส่ฮะ ตาให้ ก็เมื่อคืนบอกว่าหนาวอ่ะ เขาได้หยิบตัวนี้มาให้ใส่ จะว่าไปกลิ่นเจ้าของเก่านี่หอมเหมือนกันเนาะ Yo, he's funny, y'all. งั้นพี่เอาไปเลย ผมยกให้ แล้วไม่ต้องเอามาคืนนะ ขอบคุณนะ ก่อนแม่เขากลับอ่ะ แม่เขาฝากสิ่งนี้มาให้อ่ะ บอกของโปรดซอง แต่พี่คิดว่าไม่น่าใช่ Wait, so she left anyway. เฮ้ยเดี๋ยว I really thought we were gonna have a conversation, y'all. And we didn't even get a conversation. Like, they had a conversation through Jay, essentially. and like, what? Okay. I mean, rasa whatever. gitu.
or whatever. หวานเจี๊ยบ Is Captain really not going to come back into the show? Because I'm sorry, but like Captain's my favorite character, I think, in the show. Like ก็ Captain, มันอร่อยอ่ะ I like Captain, and I like. Not saying I don't like these two. Obviously, I like them, but like Captain and what's Gug. I think they're my two favorites. For real. คิดว่าพี่ไม่กล้า Like everyone's a green flag in this show, though. To be honest, I feel like this episode's crazy though. Y'all, he wanted to. Wow. Oh wow. Oh my god, y'all. I can't. Oh. Oh my god, y'all. What? Oh y'all. Oh my god, he's like eating him, y'all. Oh god. Yo, get in your room. What are we? Oh. สรุปวันนั้น Yo. พี่ชอบฟังก่อน Yo. Oh my god. Yeah. I'm sorry, y'all. It's so late right now. This is like the time I'd be editing and then going to bed. So. จับต้องได้ด้วย Canon G Series You know. One year ago. Oh my god. ว่ากูยังไม่พร้อมมีใครตอนนี้ว่ะไปเจอเขาก็ทำเขาเสียเวลาเปล่าๆอ่ะ เฮ้ยเอาหน่อยนะเท่าที่ลองคุยดูควีนเขาก็ดูเป็นคนน่ารักนะมึง แล้วถึงจะน่ารัก Oh. แถมยังขี้เล่น Oh, so he liked it. กินนมเหมือนมึงเมื่อก่อนเลย Oh. เจ๊มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย So he found him and he was like, "Oh, I like you anyway." เขาชื่ออะไรนะ สรุปวันนั้นพี่ชอบซองก่อนใช่ไหม ใครชอบ ก็แค่มองเฉยๆอะ Not just glancing, y'all. I mean, he was definitely having a crush already. He liked your face. พี่อย่าชอบซอง แต่ทำเป็นเดินไปทักผู้หญิงข้างๆซองก็เขินนะดิ Oh yeah, he did do that. Yeah, he did go to the other ซองก็ต้อง girl. ชอบพี่บ้างแหละ ไม่งั้นจะไปต่อกับพี่ทำไม ซองทำไปเพราะเงินล้วน No. หวานปะล่ะถ้าโกหกขอให้ฟันผุ ไม่รู้เว้ยใครจะไปจำได้ เรื่องมันตั้งนานแล้ว Well, back then he didn't like him at all, so he thought it was weird. ดีไหม But then he started liking him. So does that mean he's kind of saying that he did actually like him subconsciously already? Because that's crazy. I didn't pick up on that for sure. Oh, good. This is already episode 8 though. There's only 4 left. So I'm pretty sure we probably won't get Yada and Gug being a couple. I think we'll just get them being like friends. ความจริงกูมีเรื่องนึงที่ยังไม่บอกมึงอะอะไรวะพูดซะน่ากลัว That เลย he's dating Jay. คือกูกับพี่เจเป็นแฟนกันแล้ว I'm pretty sure it's obvious. ดีว่ะเดี๋ยวทำไมวันนี้มึงมาแปลกปกติมึงต้องบอกว่ามึงรู้อยู่แล้วไม่ก็สุดท้ายมึงก็ยอมบอกกูสักทีมึงดูหนักมากไปแล้วกูพูดจริงๆกูไม่ได้อยากปิดมึงแล้วหรออย่างนี้ถ้าเกิดมึงมีรูปหอมแก้มกันกูเชื่อเลยใครมันจะไปมีวะนั่นดิใครมันจะไปมีวะจะไปมีได้ไงเพราะมึงไม่ใช่แฟนไงOh, so he just doesn't believe that he's dating Jay. That's why. กูต้องไปแล้วThat's so interesting. ไว้เจอกันนะเพื่อนรัก He didn't even. Bruh, that's some insanity that he didn't believe him. He thought he was lying though. That's so มี funny. ความสุขจังนะมึงอ่ะ Who does this tell hilarious, yo? I can't lie. พี่ก็จะแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันที่นู่น ผมมีเรื่องสงสัยนิดนึงทำไมเราไม่ไปพร้อมกันนะ เอาถ้าไปด้วยกันมันก็ไม่เหมือนเดทแรกดิ บอกแล้วไง วันนี้เราจะทำทุกอย่างให้เหมือนเดทแรก Recreating สบาย it? ใจเลยครับ เจอนะ That's crazy, y'all. Not recreating the first date. ป้าครับ Oh! ใช่
ป้านั่นแหละหอเนี้ยชอบจับผิดลูกบ้านแต่หน้าที่ตัวเองอ่ะไม่เคยทำนะ ผมว่าทางที่ดีนะป้าไปจอดที่อื่นก่อนดีกว่าผมเตือนด้วยความหวังดีนะไปก่อนนะครับ Not a friendly warning, and then that's his mum probably, right? That's gonna be Jay's mum, and then it's gonna be a huge issue. I'm telling you. เจ๊ แม่ I knew it. Y'all, there was absolutely no way. It was definitely gonna be obvious. นี่เมื่อกี้มีลูกบ้านห้องไหนก็ไม่รู้นะมาเรียกแม่ว่าป้า เฮ้ยได้ไงอ่ะให้เจไปเปิดกล้องวงจรปิดแล้วไล่มันออกจากหอเลยไหมแม่ ไม่ต้องเจ๊อะสบายดีนะลูก สบายดีครับแม่แล้ววันนี้แม่มาทำอะไรครับเนี่ย แม่ก็เบื่อแล้วแม่ก็มีเจอยู่คนเดียวด้วยตอนเนี้ยจะมาเยี่ยมบ้างไม่ได้หรือยังไงฮะ อ๋อได้สิครับแม่ But you got to go somewhere. ถ้าวันหลังแม่จะมาก็บอกเจหน่อยละกัน ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะ แต่งตัวแบบนี้นี่จะออกไปไหนอะฮะ ไป On a date. ไป ไป ไปแนะแนวที่โรงเรียนเก่ากับเพื่อนนะแม่ เพื่อนคนไหนอะ ไอ้ดาไงแม่ ที่เลขที่ติดกับเจอ่ะ แล้วจะกลับกี่โมง ประมาณทุ่มหนึ่งครับ แม่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยถามเจละเอียดจังอ่ะ เอ้ยไม่มีอะไรหรอกก็แค่เป็นห่วงถามนิดถามหน่อยไม่ได้หรือไงฮะเดี๋ยวนี้ That's so funny. ครับ เจมีแม่คนเดียวนะ ดีใจจะตายที่แม่เป็นห่วงอ่ะ อ่ะจะไปโรงเรียนเก่าใช่ไหมเดี๋ยวแม่ไปส่งไป Oh อะไรส่งไม่ได้หรือไงฮะลูกคนนี้นี่ส่งไม่ได้หรือไงฮะ ได้ครับ I love this dynamic though. This is so cute, honestly. No, that's adorable. Not that. Why do we have so many adverts with her? She's got like she had the printer once or twice or whatever, and she also has this every single time. She has the retainer thing every single time, y'all. Yada, that's so cute. She got Yada there. I think it took me 1,000 years to work out her name, by the way. Yada. I finally wrote it down on that sheet of paper where I wrote their names. What a mess. Y'all. She's got great teeth, y'all. Ooh. ยิ้มแบบเนี้ยไม่โดนตกได้ไงวะ Why did he say it out loud? มาทำอะไรอ่ะ พอดีว่าผมแวะมาแถวเนี้ยครับก็เลยซื้อไก่ที่พี่ชอบมา Not ฝาก favorite chicken, y'all. อ๋อ กินด้วยกันดิ พี่กินไม่หมดหรอก เพื่อนพี่มันหนีไป She'll have to take that. She'll have to take that retainer straight out. And she just put it in. พี่ไม่อยากทำแบบเพื่อนพี่บ้างเหรอครับ ฮะ อ๋อผมหมายถึงไปเที่ยวครับ อ๋อ ก็อยากไปนะ ไหนๆเทอมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอะแต่ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนดีอะดิ แล้วปกติวันหยุดพี่ชอบไปที่ไหนครับ ห้องสมุด The library. ไม่ก็เรียนพิเศษ Yo, this is crazy. So she doesn't really have any time where she's ที่ actually. มีแฟนพี่ไปที่ไหนกันเหรอครับ ตอนนี้แฟนก็ชวนกันไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด อย่างมากก็ดูหนังกลางแปลง Yeah, so she really never did พี่ใช้ anything. ชุดแบบเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปทำอะไรสนุกๆดีวะเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ But honestly, he's the type of friend that I want. Even if he didn't like me, I'd still want to hang around with him. You know what I mean? Because he'd give you the most fun. Like he really would. You can tell by his character that we've seen so far. He would be the one that you'd want to be friends with. Like he'd be the one that would give you the most fun, make you the most happy. ฮัลโหลพี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย ขอโทษทีนะซอง พอดีพี่ Behind you. พี่ Behind you. I knew it. พี่มาถึงแล้ว I knew it, y'all. ก็นึกว่างานเข้าซะละ As soon as he started doing that, like, อยู่ๆแม่ก็มาหา you ที่ห know, อ and he didn't say anything reality. Because he usually shouldn't if have they done weren't going to get there, they'd have already told them. มีรถมาม่วนที่จอดตรงที่คุณนายครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมจัดการล็อกล้อเรียบร้อยแล้ว That's her car, y'all. ลุง นี่รถแม่ผม ชิบหายแล้ว
Yo, she gonna be so ผมไม่รู้ mad. ว่าคุณนายมีรถหลายคัน เดี๋ยวผมรีบเคลียร์ให้นะครับ เร็ว คันไหน ๆ โอ๊ย อันนี้ก็ไม่ใช่ ฉันหาเองมานี่ ไม่รู้เรื่องอะไร อย่า เลย แล้วเอามาทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยคะ ตกงานเนี่ย พี่เข้าไปช่วยแม่ผมสิ เร็ว ครับ ๆ ลุงด้วย ครับครับ โหทำงานกันไงเนี่ย แม่ผมไม่เหมือนคนอื่นนะ โอ้โห บ้าไปใหญ่แล้ว And then he ran away, yeah. I would do the same thing, บอกแม่ y'all. ว่าพี่ติดธุระ หลังจากนี้เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ Unless she followed you there. Bro. It is cute though, the way he has such a good relationship with his mom. ที่นี่ But then he still didn't tell her that he has a boyfriend, so. But then ไม่ again, เหมือนนะ San also hasn't told his Cut mom on my- or anyone. Y'all, he's sweating. Look at his back. It must be hot there, for real. Look at that. Oh god. You know, I'd be in hell for real if I went there. I can't lie. I absolutely hate the heat. I hate the hotness of the sun anywhere. And I live in England, so we barely get any sun. So you know I'd be in hell. Like, anytime I go to Spain, I'm absolutely dead, bruh. I can't lie. We used to go as children. My uncle lives there, but oh, y'all, I could never. I'd never survive. This episode was crazy. I'm telling you, like, it did not feel like this episode was real. Like, this episode really felt like it was just like, you know, all over the place in reality. Like, I'm telling you, like. เห็นแล้วคิดถึงวันนั้นเนาะ ทำไมกลัวซองชี่อีกเหรอ กลัวอะไรล่ะ เปล่าสักหน่อย Wow, we didn't even see the date เขาเรีย actually. กเสื้อคู่ที่ไหนล่ะ รู้ใจขนาดเนี้ยเนื้อคู่ต่างหาก มึงคือพี่เจแม่งคิดคูใส่กูเว้ยทำเป็นไม่สนใจงานวันเกิด กูเลยจะจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ให้ ดูสิจะยังคีปลุกได้อยู่หรือเปล่าท่าดาพี่เจตื่น เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเราสองคนอยู่สภาพแบบนี้ Oh, bruh, y'all, what the hell is that? Why did it feel like he didn't even realize they had done anything? That's kind of crazy. That was insane though, the way that Jay came in the room like he was like his present, right? His like Santa was his present, and then he went like woo, like whoa, bruh. I can't lie, y'all, that kiss was crazy. That was a crazy ass kiss. That was like Mark and Neo in Only Friends vibe. Like, that's how crazy that kiss was, you know what I mean? Like, that was crazy, y'all. I did not expect that, for real. I did not expect that. I thought it was gonna be like more cute, I guess. But that was crazy, y'all. That was actually crazy. Oof, bruh. Anyway, this was a great episode though. I mean, it was definitely different. I feel like out of every episode that has been, I feel like this was the worst. But not, like, it wasn't bad. It was just like, if I had to rank the episodes right, this would be at the bottom of the list. But I think that's mainly just because it was so different. Like, it was so weird how it was. Maybe it's also like because it was also the timing of like me watching it right now. But this episode felt so different. Like, it did not feel real. I can't lie. Like, it felt so odd. I knew that at some point, I mean, I never actually thought about the mum at all, really, after a while of watching this show. But I realised, you know, watching this, well, at least the first bit, when the mum showed up, I was like, oh yeah, we've got to know about the mum and stuff. We've still got that mum stuff to sort out. I'm happy that as soon as we sorted, like, that mum stuff out, even though they didn't actually have a talk, technically, because it was a talk through Jay, but not even really, because it's not like Jay really passed on information to the mum about whatever Sam was talking about. So, you know, I mean, at least they know their emotions, you know, because she saw him crying for his mum, so she knows that he cares about her. But she still had to go back, you know, to you'd have thought that he'd have stayed there and like wanted to see her more, but we just kind of moved on from it so quick. Like, that felt really strange that we would have just moved on from it so quick, because they have a lot of catching up to do in reality, you know what I mean? Like, I don't know, that feels weird. But maybe they've got each other's numbers, maybe they'll talk, I don't know. But we never saw that in this episode, so, you know, it feels a bit strange that it was so quickly dealt with. But I don't know. Anyway,
but also like the grandma, like not letting her talk, not letting, because she was obviously hurting as well, because you know her daughter left her as well, and left her with like her grandchild instead of taking the grandchild with her. She you know, that's a mess, honestly. Like, I actually don't like any of that aspect. Like, this is messy. This is very messy. Anyway, whatever. But yeah, this episode was definitely the most different. I also think, as I was saying, I think I said it last week, but Captain is definitely one of my favorite characters. Like, I really like Captain, and I really like I really do like Jay, and I really do like San, but they're like I don't know, like I don't know how to explain it, but like I really like, my favorite characters in this show are Captain and Gug. Like, I just really think that Gug would be the best friend to ever have, you know. He's just such a nice person, and especially when he talks to Yada and stuff. Like, I think I really like the way he is with her, because he's not like trying to force anything. He's really just trying to be a good friend now to her, you know. So if anything actually does happen, it'd probably be because she would instigate it, you know, if anything actually did happen. So that'll be really cute to see what happens with that, if they are just going to stay friends or not. I kind of don't want it to happen like in like the last episode though. I kind of, if they are going to be together, I'd want it to be not next week, but maybe the week after or something, you know. I don't want it to be like the last episode, because that's usually what happens with these types of things. But yeah, I love it. And then obviously like Captain is probably not going to be in the show ever again, because like why would he be? You know what I mean? Like, I feel like if anything, this is the type of show that doesn't need a time skip. But if they did have one, it'd be like showing everybody with new partners or something. It'd be kind of funny if they just had like C be in the show just to have him be his partner. But like, anyway, yeah, that's not the point. The point is, I love it. I don't know. This is so funny. Who else? What else to talk about? Yeah, the grandpa was wholesome. Onu always just living his best life, you know. What was he even doing in that pond or whatever lake thing that he was he just stood there looking at it, or was he playing in the water or something? I actually don't remember. Like, you know when like Gug came up to him and asked about Yada. I don't remember what was going on there, but that's interesting about Yada's character as well. She definitely seems like the type of person that wouldn't have fun. So it also makes sense that she'd be the type of person to like only hang out with her like loved ones in like settings of like work or school, you know. Like, they barely ever did anything. Like, as she said, they only really went to the movies like a few times, like with her past relationships. So maybe that's why, like, she needs somebody who will also have fun with her, but then also be serious when it comes to like work and stuff. Because Gug, we saw Gug before. Like, I think we only had one scene where he was actually directing and stuff, but he was doing it like in a serious way, you know. He was doing it in a good way. So we know that he also would be serious at work, but it's also interesting to see like all of the other times we see his like fun side, you know, or like goofy side. But he's also really thoughtful and nice, you know. The way he like comforted Yada, you know, by bringing that alcohol thing, and the way that he just knew that she was gonna be broken up with, you know. I love how she didn't even ask about that. Like, how did he know? Because obviously, like, I wonder if she would have seen, obviously, because every time you delete a message, right, you can see it. Like, you can see this message has been deleted or whatever on your phone. So you'd know that they've deleted something. So, you know, she probably has theorized that it may be that. So that's so interesting. Oh yeah, love at first sight as well for Jay. That's very interesting. The next, as I say, next week it seems like it's going to be weird as well. Like, it seems like it's going to be kind of fun but kind of weird. I don't know. I think my favourite episodes so far have been the ones where
Captain and Jay have been like fighting over who would get Sant, and now that Captain isn't there, it feels strange. Like, this show feels weird, you know? I don't know how I feel about it, but like, Captain really shouldn't be my favorite character, because that's when things go wrong, you know what I mean? Because like, I knew he was going to be a character that would leave. Like, as soon as we got that thing last week or the week before, whichever week it was, when he left, you know, when he said he was going to stop his channel and do something else for a bit, like he was going to that other channel, right, to pair up with him, so that, you know, so I don't know where he actually went, but like he's gone, you know. So, and he closed the shop as well. Like, I really feel like we're not going to see him again, and if we do, it'll probably be like in the last episode or something. Like, I kind of really don't want him to not be in the show anymore, though. I kind of, you know, I want to see him again, even if it is the last episode. But yeah, I feel like the show was better when he was there, but that's also just because of his character, you know, because it was just funny seeing them fight over him. But like, I like them being a couple, obviously, with like Jay and Sant, and I was kind of fake shipping, you know, Captain and Sant, but that's only because I wanted Jimmy with for because they were cute. Like, I can't lie, like, it was just adorable. But yeah, we got moments anyway, so I'm happy. Also, if anybody doesn't know, I'll be watching Last Twilight on my Patreon next week, so yeah, get ready for that. If you want to see my reactions to Last Twilight, get on my Patreon. I'd probably suggest getting on it in like June or something, I don't know, because, you know, June makes more sense to get on it timing wise, but we'll see, you know. But yeah, I'll be watching the whole show, so obviously most of these people are in that show, like obviously Mark, Jimmy C, and Ohm, and I forgot who else is in this show, but Namtan and Film is also there, right? I'm pretty sure. But like, I think they're all separated, right? I don't think any of the people that are like actual couples now are like couples in that show, because I'm pretty sure it's Mark and Namtan that are paired up, and I'm pretty sure Film, if it is Film, I'm pretty sure it is Film, but I'm pretty sure she is just like a what do you call it? I'm pretty sure she's just a friend of C's or something. So, someone's friend anyway. I don't really know whose. But anyway. Because I've seen like the trailer and I've seen random scenes. But I watched, like, it was random scenes when the show came out. So it was so long ago that I wouldn't remember until I rewatched the show. But like, I haven't actually watched Last Twilight. Like, I remember that clip of reacting people coming around where it was like, I'm pretty sure it was like the last time he could ever see it. Like, I'm pretty sure it was like C's last time he could ever see, and he was just like, it was just the reactions of people, you know, crying, essentially. It was just seeing people crying to the fact that he wanted to see him as his last thing, right? So I already know that scene because it was going around everywhere on Twitter and everywhere. So obviously you couldn't really miss that. Like, I never thought I'd be reacting to Last Twilight as well, so I never really tried to not look at clips. But I also really haven't seen a lot of it. So, because I don't even know I don't even remember who likes who or what. Like, the only things I remember was I don't know if Namtan and Jimmy are siblings or if they were just friends, but either way, it was very interesting, because sometimes I see Last Twilight edits as well. I'm surprised I never watched that show, because I watched like Vice Versa and I love that show, so I'm surprised I never watched it. But I think maybe it was when We Are came out as well, or around that time, and obviously at that time I only watched like one or two shows at once, because I didn't think my phone could handle it, so I never watched that show with it. But yeah, I watched We Are by itself at that time. But yeah, it's crazy. But yeah, so yeah, if you want to join me anyway watching Last Twilight,
I'll be doing episode 1, I think, on Monday, and obviously now it's Friday, so I don't know. We'll see. I won't really be doing like shorts or anything. Like maybe I'll do a short of episode 1, and then explain, you know, in the short that I'll be watching it on Patreon, because, you know, that might be fun. I don't know. We'll see. We'll see if I want to do that. But yeah, I won't be doing shorts for this one, so this will be all you get. Just the episode. Bye! That was a lot of like nonsense. Can but be kidding.